Yog me nyuam yaus li sij hawm peb tseem muaj 11 12 xyoos, peb tseem nyob rau sab teb chaws Nyab Laj mas nim hnov lawv khav tias lub teb chaws Suav no mas nim yog ib lub teb chaws vam meej thiab nplua nuj thiab muaj nyiaj txiag siv nyiaj txiag tsis ntshaw leej twg noj hnav tsis ntshaw leej twg, ib hnub pw xwb los yeej noj nqaij noj nplej peb teem tsis tsaus ntuj li. Tab sis mas qhov tseeb tiag mas yeej tsis muaj li ntawd na. Lawv nim ntxhua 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 peb, peb thiaj li los kiag ua neeg rau teb chaws Suav no. Yeej tsis los yog hais tias yuav los yuav tau ib tug nraug xwb li na. Txawm hais tias koj los yuav tau ib tug nraug xwb los yeej yog tias ib tug niag nraug laus hlob koj kaum tawm xyoo 20 pua xyoo xwb na, koj thiaj los yuav tau na. Ho yog hais tias txhos txiaj tias koj yuav kiag tau ib tug tias nrog koj txhob puj tub li ib lub neej xyoos ces yeej yog lawv tej txiv xwb na, yus yeej yog los ua lawv tus niam yau, los fwj lawv tej me nyuam, los tiam lawv tej laus neeg xwb na. Yog tias lawv zoo zoo na, lawv poj niam hlob yeej tsis khiav kiag ces yeej tsis cia yus los tiam lawv tej laus neeg tiam lawv tej me nyuam na. Nyob rau saum lub teb chaws Tsoob Kuj no yog tias nws yuav tau ib tug poj niam yig naj lawm ces tus txiv neej ntawd ces yeej txawm hais tias tus txiv zoo los yeej yog tias nws niam nws txiv nyaum tshaj plaws li, tsis muaj ib tug nyab los tiam tau li. Ho yog hais tias nws niam thiab nws txiv tsis nyaum los yeej yog tias tus tub mas nyaum tshaj plaws thiab phem tshaj plaws li, thiaj yuav tau ib tug nkauj Hmoob Nyab Laj na. Lawv nim khav hais tias lub teb chaws Tsoob Kuj no mas nim muaj muaj li, tsis khwv xwb kav twb tau noj. Tab sis mas tam sim no mas kuv muab xav los txog na, viv ncaus nej txhua txhua tus, tsis hais nyob saum Nyab Laj los yog nyob saum Suav no twb yog ib yam li na, viv ncaus txhua txhua tus nej sim xav seb mas. Nyob rau lub teb chaws Suav na ces yog lub teb chaws tias quav dev tshaj plaws, yog lub teb chaws hais tias pluag tshaj plaws. Vim li cas thiaj pluag? Niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus ua mab ua suav zog xwb ne. Twb tsis pom muaj ib niag tus Hmoob es yuav ua tau laug pav loj yuav nyob qhov twg li ne. Txawm hais tias muaj los 100 tus ntshe nyuam qhuav muaj peb nyuag tus Hmoob ua laug pav xwb, pua feem pua na. Twb yog luag tej mab sua xwb na, twb yog niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus ua suav zog, ib xyoo mas sawv daws mas twb yog sau nra sau khaub seej sau khaub hnab tawm mus vam xeev mus ua suav qhev, mus khwv ua lub hws ntaus lub hws, nyias yog niaj hnub mus pw vam xeev no cas. Cia tej niag me nyuam thiab tej niag laus nyob tsev ua liaj ua teb ces cov laus zov cov me nyuam. Yeej tsis vam meej kiag li peb lub teb chaws Nyab Laj na, viv ncaus nej txhua txhua tus. Peb lub teb chaws Nyab Laj na, yeej tsis tau muaj leej twg niaj hnub mus ua qhev qhov twg li na. Tam tseeb no hais los txog mas npau taws tas tas, thaum ub mas nim raug lawv ntxias raug lawv dag tuaj ua neej rau teb chaws Suav no mas txom nyem tshaj plaws, tuaj nyob cov niag teb chaws quav dev no mas niaj hnub niaj hnub niaj xyoo niaj xyoo tawm mus ntaus zog, mus ua me mab me suav qhev, mus ua me mab me suav zog mas tseem niaj hnub mus noj maj nthawb, haus dej. Yus nyob yeej naj yus tsis tau noj tej zaub mov phem tas npaum li no na. Peb nyob peb teb chaws yeej naj tiaj li tiaj, peb cog li cog nplej ntau li ntau na. Tam sim no na Tsoob Kuj noj li tej nplej twb tawm qhov peb yeej naj tuaj xwb na, tsis lam muaj tias peb yeej naj na yuav pluag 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 tsis muaj mov noj es yuav tuaj luab Tsoob Kuj tej pob kws tej nplej tej nyuj tej twm mus hauv yeej naj ua noj na. Tsuas yog muaj li Tsoob Kuj mus luab yeej naj tej nplej tej nyuj tej twm los saum no xwb na. Lub teb chaws Tsoob Kuj no nyias lam lam hais tias vam meej na, yus lub teb chaws pluag tshaj plaws li na. Ib xyoo tham niaj tham xyoo mas koj txog me ib lub zos tsis kav, yeej tsis tau kav hais tias muaj ib lub zos ces yuav muaj 18 Hmoob es nyob tsev tsis mus ua suav qhev tsis mus ua suav zog na. Me ib lub zos tsis kav twb sau nthwv tsheej tsev tsheej tsev, cov hluas ib huam twb mus ua suav zog mus ua suav qhev tas tas twb tseg cov niag laus hais tias khwv tsis tau es mus es suav tsis yuav lawv xwb thiaj nyob tsev xwb na. Lub teb chaws Tsoob Kuj no mas yog lub teb chaws pluag tshaj plaws thiab yog lub teb chaws quav dev tshaj plaws. Twb yog yus nim zoo li yus mas nim zoo kiag li tus dej yus pom ntws loj loj thiab ntshiab ntshiab yus hla hlo mus txog nruab nrab muab yus ntsawj kiag mus rau nram lub pas yus twg twb mus tsis tau. Yus los nyob yuam kev rau lub teb chaws Tsoob Kuj no mas yeej zoo li no xwb. Yus rov qab mus nram yeej naj los yus tsis muaj sab ntses tsis muaj hwm khawv nram yeej naj lawm ces yus thiaj lam nyob xwb na. Lub teb chaws no yog lub teb chaws quav dev tshaj plaws li na. Nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nyob rau sab Nplog teb, Thaib teb, Thaim Kuj, qhov txhia qhov chaw chij thob kuj cuab, chej npwm twb yuav tuaj ua qhev rau lub niag teb chaws Suav teb no na. Lub teb chaws Suav teb no nyias yog lub teb chaws tau zoo cas, yog lub teb chaws tias khwv tshaj plaws na, lwm haiv Hmoob lwm haiv neeg lwm lub teb chaws li Hmoob na, chej npwm twb yuav tuaj rau lub niag teb chaws Suav teb no ua qhev na. Yog tias lub teb chaws no yog lub teb chaws zoo tshaj plaws na ces yeej tsis muaj tias cov tej niag neeg mus ua qhev, mus khwv ua ceb mus zeem yeej tsis muaj tej no li na. Koj nyob lub teb chaws los, yog tias yus muaj yus liaj teb zoo liaj teb na, yus ua yus liaj teb tej xwb na, yus yeej noj tsis ntshaw luag hnav tsis ntshaw luag na, tsis tas niaj hnub niaj xyoo mus ntaus mab ntaus suav zog mus khwv ua ceb mus zeem na thiaj tau noj na. Niag teb chaws Tsoob Kuj no hais txog mas npau taws tas tas. Yam yog tig tau rov qab muab me nyuam ntsaws kiag rov plab mas kuv mam ya tiaj lias nram yeej naj mas tsis los tsuj lub teb chaws Tsoob Kuj no ib zaug ntxiv li.